Eh, kolam ma nan tampek manciang siko ko? Sia lo nan punyo kolam ko, ha? Eh, cubo-cubo jo lalu. Ma tau banyak lauak siko. Ha. Waduh, urang payah juo ko, kanai bariak awak ko. Ado urang punyo kolam. Kanai bariak ko lah payah lo awak. Dak dapek lah mangaia siko. Oh, iko paja ko kiro nan mamanciang di kolam awak yo. Oi, manga mamanciang di kolam den ko ko? Ang kiro ko kolam apak ang ko mamanciang di kolam den? Sia nan mangaia di siko? Awak tu lai mamandian caciang ko ayonyo. Ndak ado mangaia awak di siko ko doh. Banyak lo alasan tu lah, banyak ikan takumpua ngah. Bakecek lo indak mamanciang. Oh, iko lauak ibu kecek ibu yo. Ha, iko ka den patanyokan ka ibu ko. Jaleh den mamandikan caciangnyo aja sabanta aja. Caciang ko pulo dimakan sama ikan ibu ini. Saya laporkan nanti ke polisi. Ondeh, gara-gara lauak ko, masuk lo den ka panjaro ko. Oh, ko ndak lauak awak ko doh. Kalau laporan polisi, laporkanlah. Oke, kalau memang itu kato ibu, biarlah bawa lauak ko ka kantua polisi.